Раҫҫейӗн ҫамрӑк патриочӗсем 5 кун Урал тӑрӑхӗнче ӑмӑртмалла чупрӗҫ тата пӑшалтан печӗҫ. Оренбург хулинче пынӑ Атӑлҫи Зарници ҫарпа паттӑрлӑх вӑййине Чӑваш Республикин команди те хутшӑнчӗ. Спортпа туслӑ мар ачасем кунта хутшӑнма тивӗҫ мар. Ӑмӑртура лайӑх кӑтартусем тумалла. 1000 метр кросс чупмалла, шывра эстафетӑпа ишмелле, пневматика винтовкинчен пемелле, стройпа утмалла, граната пемелле тата ытти те. Атӑлҫи Зарници ҫарпа спорт вӑййисен финалӗ иккӗмӗш хут ӗнтӗ Оренбургра иртет. Кӑҫал Атӑлҫи федераци округӗнчен унта 14 регион хутшӑннӑ. Чӑваш Республикин чысне Шупашкарти 28-мӗш шкулта пӗлӳ илекенсем хӳтӗлерӗҫ. Чӑваш командин тӗп тренерӗ Луиза Ласточкина пӗлтернӗ тӑрӑх, чӑн малтан вӗсем республикӑри Зарницӑра 24 команда хушшинче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пулнӑ. Ҫак салтак тумӗсене тӑхӑннӑ ачасем мӗн пӗчӗкренех пакун ҫакса ҫӳрекен специалистсен ӗҫне кӑмӑллаҫҫӗ. Вӗсем ҫар ведомствисенчи хӗсмет пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Анчах унччен ҫамрӑксен хӑйсем мӗн пултарнине ӑмӑртусенче кӑтартмалла. Кӑҫалхи Атӑлҫи Зарницӑра Оренбург ачисем вӑр-вартарах. Иккӗмӗш вырӑна кӳршӗ Пушкӑрт Республики тивӗҫрӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Пензӑпа Чулхула облаҫӗнчи ҫамрӑксем. Чӑваш команди вара чи лайӑххисен теҫеткине кӗнӗ. Ҫакӑ, паллах, питӗ лайӑх кӑтарту. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Юлия Важенина.